Hihi he Salai Thangte Laizo Zanniat tiin Facebook ah i hing dah ing. He tu i Facebook page i heta Facebook account nei lo tein cia website in sik a hiam le khuatu www.facebook.com Salai Tluangkip Thang, i hing he Falam poni le khuatu Tluangkip Thang tiin cia type le si khawh, he i Facebook page he dak tu le heta i video te pawl le i thurel hnak te, i lai nga hnak te, i hmu dan te, i ruat dan te, ai zun khai sik thil tu in dah hnak ing, midang te ai te khai dah hnak mi. Cia i salai, cia keimah i bulpak Facebook page, Facebook account pangngai tu he i le he tu rualpi te hrang le ka hmang ing, rualpi te thawn tuak duh hnak a hmang ing, cia lo tu mizapi hrangah tu matua Facebook page ah he he hmang hnak i. Okay, cia i salai cun website i kilkhawl hnak te um le cabang te lakah zanniat.info, www.zanniat.info he tunhlan lam zanniat.com in kin ham pan hnak awk hnak i le kan website zanniat.com cia registration ah buai hnak um marin tuntian hmang thil lo kin um marin cia www.zanniat.info ah thawn in tun le tian kin hmang hnak ing. Heta he news te, thuthang te, thun le na pui le caan nei te lo le na pui le thupui ei kin ruat hnak article te pawl tu dah ziangzo i ing. Cia thupui ber tu he history, tuanthu te pawl, article te pawl, he bang te pawl cia hnuah lamah mi ten siar kin hiam tuk lai ti ruat in khawi ziangzo hnak ing. Okay, tunia thupui ei rel hiam hnak tu zei i ti fangin kin Kawlram he a rei hlan ah, a rei hlan ah fang kum zei tu rel ban lo ing. A rei hlan ah kin Kawlram he union thar, cozah thar ding tu i hang. Cia cozah thar ding tu hnak he mipui te in tunia tian phan tak ngai in ling lo i ing, ling lo i sing, keimah khai ling lo ing. A cozah tunai thufeh dan te zong ziangzo fangin he, hemi he kin nong ngai hang i, i hnak cia ruat tlang kin kul kin ruat in he tu he, he video i bawl hnak i. Cia tunlai he election caan i le election maw he thu thupui sawn kin rel tu salai, a thupui rual rual in kei in tu Kawlram mi dinhmun in he thu he a thupui sawn bangin i um i, zeiman ti fangin kum 50 lai ralkap cozah ukhnak ah, Kawlte ukhnak hni ah kin vai kin har, raltlan in mi ram mi khua ah zonza in kin vak, kontin kin Kawlram he rem thil ni maw, kontin kin Kawlram he tunhnuah lam kin tesin fate le khangthar te hrangah ram pha in cang thil ve ni maw, kin rem tu hnakin a thupui ber ah Kawl le Dayinta tlangvu miphun te kontin kin lungrual thil ni, kin rem thil ni ti hnak cia kum 50 lai kap dun buai thliahthlo hnak tuan he a dap ziangzo, a dap ngaingai tu i lo, a buai te tu buai pan a pui le a thu in cia a dap tum, dap ruai in, cutin democracy ram ding tu in thu he a takin nung ziangzo i hang. Cia manin keimah ruat dan ah tu hemi thu he rauhsia nainganyi party te le ka rel tu hnak i lo, mi zapui in ling tu hnak, kin Kawlram he, he Kawlram pui he a konti bangin, a cozah he konti bang pungsan i salai, Dayinta khui he catiang i salai, democracy kin ti fangin khai zei bang democracy kin daih, tuna Dayinta te kin daih hnak tu federal democracy, cabang democracy he zei bangin rel tu i sing ti bang te cia, tun he rauhsia rel tu hnak i. Tuna pui le tuna ei hnak bangin kin rel tlang tu fangin tu, mi zapui in he democracy ti hnak khai zei bang ngai khai kin ling cuang lo, federal democracy khai kin ling cuang lo i sing, phan tak no kin rel tu khai um cuang hlah. Catiang i sing le ciaman cabang te ruat in he video he i bawl hnak i. Cia, he bang thu he a sawnglam thuril ngaingai tiah vek sen tu lingban lo in keimah khai hebang nainganyi part, aphuai si song i lut lo man in a song thu hla thuthup tian tu rel ban lo in zapui le mi zapui in kin ling kul hnak tu nak kin leivum ah, kin Zanniat dinhmun in maw, Chin dinhmun in maw, kin Kawlram dinhmun kin leivum he kon bang lamah her vivo i sing ti hnak ca ling kin kul tek ti ruat man he video i muan hnak in kon in pantu in ti fangin Seven Road Map in pantu in. So, Seven Road Map ti hnak tu zei i ti fang he thuhla he Seven Road Map he tun hlan ah tu Kawl in siar pha um na pui le tun cia Kawl in siar tu hna a pa i he burmalibrary.org ah he um de na pui ma tua i si fangin cia a ling cia a pa i zeiman pai ruai ling lo in keimah tawk thiam lo man maw cia man cia heta Wikipedia mirang te bawn hnak Seven Road Map sawn in rel dun tu i sing. He Road Map to Democracy ti hnak tu Kawlram he a kontin democracy ram ah cangruai tu i sing ti hnak lampui sial hnak lampui, democracy lampui sial hnak i he zei kum ah pan awng i ti fangin General Khin Nyunt san ah August ni 30, 2003 kum lamai ham pan hnak i ruat tu hang i maw, ruat tlang ah sing he. Na a pha suya, ralkap suya san lai in pan hnak i cia he, hemi road map lamah, road map, sorry, democracy ram ah kin cang vivo tu in vai le khat in cia, he ralkap uk hnak in democracy ram ah direct in hetin uk tu ti hnak cia thil he a ti zut zo thil lo i man in nuam neu neu in thleng zen zo tu le a ti kontin nuam neu neu in thleng tu i sing ti a ruat hnak cia fim ngai in he ten he lo bawn i a thil bawn hnak a pha ber i ti hnak i cuang lo le he te thil bawn hnak a tun i a tian he a takin nung zen zo man in a hmang man in a cang man in Kawlram mipui in Chin dinhmun in, Zanniat dinhmun in he thu he ling kin kul ti hnak cia rel i thiam hnak i, i hang i thu a lut sala. He i ti fangin General Khin Nyunt san ah 2003 kum August ni 30 ah he thu he phuang i le he thu cia a chet pasarih maw, pasarih um le a chet i lo i le step, kai lak bangin pakhat hnak, pahnih hnak, pathum hnak, pali hnak ti kai zian zo te le a hmasa ber ah pasarih hnak a thleng tu cia, pasarih hnak cia democracy a thleng tu ti ruat hnak i. Cubang te lakah zei i ti fangin pakhat hnak ah National Convention, National Convention ti hnak tu ram mipui, ram pumhuap mipui tawk dun hnak thurel tlang hnak maw meeting pui nei tu ti i. Cia hnuah fangin step by step neu neu in cia thil bawn tu le democracy ram din tu thu cia rel tu ti he step pakhat, pahnih, pathum, cia pathum hnak ah zei i ti fangin Constitution drafting bawn tu, Constitution ti hnak ti Kawl pon in tu a chik kha upadi maw, Kawlram pui a dan pui, dan ham pui cia suai tu ti, suai bawn, suai dawn tu le, suai tu le, cami cia, National Convention ram, Kawlram pui tawk dun hnak maw, ram pui huap thurel tlang hnak in cia he thu cia, a bawn tu dan te rel tlang tu i ti cia ben fangin he pali hnak ah referendum, referendum ti hnak tu a cozah le mipui te, hnenah mipui te, sorry, hiti a cozah in mipui te hnenah simpiah hnak maw, lingruai hnak, hetiang i sing ning, hetiang in kin bawn hnak i ning in tangkon kin hmu pa ve si, ning lungkhim awm ti hnak, cami lungkhim hnak lang hnak, referendum, mipui te ai lungkhim hnak lang, a lang hnak cia, langtu hnak cia, pali hnak ah, step pali hnak ah nei i. Aw he. Cia a lungkhim hnak, a langtu hnak tu zei i ti fangin dan thar a bawn hnak, dan thar a bawn hnak cia mipui te hnenah lungkhim hnak langtu ti. Cia duhah fangin zei i ti fangin a bawn leh tu hnak tu free and fair election ti. Zalen ngai in le hmaan ngai in, dikcang ngai in cia election ril dun hnak, cozah thar ril dun hnak bawn tu ti. Cabang, cami in cia zeite pawl a din tu i ti fang hlawtdaw maw, a cozah uk hnak lam hlawtdaw parliament maw, hlawtdaw uk hnak, hlawtdaw te pawl hemi in din tu ti. Cun cami in cia Hluttaw dintu le cia paruknak atu zei i ti fangin meeting of elected representative to the Hluttaw hrangah mipuite in rilhnak palaite cu Hluttaw ah totu ti paruknak, pasarihnak atu zei i, pasarihnak hnuta ber a tumtahnak tu konghoitute, heta ṭongkam hmang dan maw, konghoitute ti, cun a cozah ti, cun thuneitute pawl ti. Pathum um i maw he, konghoitute a i sute i, a cozah tu, a kon ber i maw, authorities ti, thuneitu, authority bodies ti. Cemite pawl he Hluttaw in rilhnak i tuh le cebangte pawl in cia a thar democracy ram thar an i ten din tu i ti maw? Cati le tunah Kawlram kin dinhmun tun kum 2020 dinhmun kin sik fangin konah hleng i sing ti fangin pakhathnak ben zo hang, pahnihnak ben zo hang, pathumhnak ben zo hang, palihnak, pangahnak, paruk ben zo hang le tun he pasarih dinhmun ah lut i hang sing. Cia pasarih dinhmun he hetiangin a lut tu in cia zei kum ah a nute in thu bawn pan i ti fangin a nungruai pan i ti fangin 2003 kum ah kin bawn i 2003 kum ah kin bawn le 2003 kum ah a bawnnak cia 2008 kum ah a takin he a pathumhnak constitution danpui 2008 kum ah danpui kin bawn sah i, kin bawn sah le a cemi kum pah thotho ah cia dan cia nungruai i, mipui in lungkhim kin ti sah i, maw, kin zawl zo hang cata, cata kin zawl le he dan he a kon ti bang i, he dan sung a pukmah pak a cemi he zei ber i, he pukmah hman i zei cang thil i, Kawlram President he kon ti bangin riltu, Vice President kon ti bangin riltu i hlan le, Dayinta te khui i kon ti bangin ti, a zei kha mipui te hnenah phan taka rel tlang hnak thei um man loin, hla li nga song ah cia dan thar a bawn hnak, 2008 kum ah a phuang hnak cia, a cia kum pah nungruai kio i hang. Cia dan thar in zei kit konah kin hleng i ti fangin tu hetah kin hleng i NCA ti hnak ah kin hleng i maw? NCA ti hnak ah kin hleng. Cia dan hmangin, oh, okay. NCA ah kin hleng le cia lek zo lo zei kin hleng i ti fangin cia dan hmangin 2010 kum ah, 2008 kum ah a cozah in dan thar kin bawn sah, kin bawn sah le mipuite lungkhim hnak he dan he nungruai in kin ti. Hla thum, hla nga rin khim lo song ah cia dan cia kin rel le nungruai ci i. Cia ben fangin 2010 kum ah na a phah suai ah in cia election, general election a vei khat hnak kin Kawlram ah maw, a vei khat hnak kin bawn sah i, kin bawn sah le cata cia i rel ṭio hnak tu, ai sute tel hiam lo i, ti fang general election a tel hiam lo tu te tu, a tam ngai lak song in a lar ber tu, tunai NLD, National League for Democracy, he NLD party te cia a tel hiam lo i, a tel hiam lo hnak san te tu, tam ngai um tu le, tunai ralkap cozah in cia election kin bawn sah awng, tun hlan ah kin bawn sah awng le, 1990 kum ah kin bawn sah awng le, cia bawn hnak cia, NLD ten le Dayinta party dang ten kin neh ngaingai fangin, ana kin pe hiam lo in kin masawn kin pom le kin tlan ruai i, kin tlan kul i, hrekkhat te tu, cia bang maw, harsatnak phun cang tawk tin cia, NLD te cia he election cia kin tu sang lo i ing, boycott tu i ing, kham tu i ing, sandah piah tu i ing, tiin cia thu um i, mipui khal khaw cia lakah Dayinta te pawl in cia party te ding liang lo le kin Chin dinhmun in khai ai sute ding i, ti fang kin Falam peng in tu CPP party te khai ding, cun, CDP party te le, Zomi te khai ding, Mara te khai ding, catin cia party te ding liang lo in cia, cia 2010 kum ah election ah cia, kin 1990 kum ah Election hnuah 2010 fangin he, neinganyi a ling le ling lo, a thiam le a thiam lo, lai thiam le thiam lo in khai, cuh ve rengreng, cuh ve phatu i e ti ruatte pawl in lo cuh awng le cia election ah cinte pawl cia MP te lo cang ve, MLA te lo cang ve. Cite hlawtdaw ah thu rel in cia khangsohnak thu te khai rel thil in lo cang awng i cia hi 2010 kum ah in a pui, ciami kum ah election ah NLD a tel lo thawn, Dayinta te pawl cia lungrual kin lo thiam lo thawn, hi a cozah in kin election he a tak ngaingai in tang, ana kin pe ni maw election ei hlawtdaw ei tling te pawl he tiin cia a san tabaw in cia lut liang lo, tel ve liang lo hnak i le, tiin cia Kawl a cozah in tu kin pe ngaingai i, hlawtdaw ah kin to ruai ve ngaingai. Party ham ber cia lai ah Kawl party tu USDP, amah Kawl ralkap te pawl in din hnak thotho. Cia party in cia neh hnak co awng i ti hnak ning i sing. Aw, cen 2012 fangin tu zei cang i ti fangin NLD te pawl, kin makhai lut ve, kin hiam ti lo lut le by election ah, by election to hnak tu, term khat, a cozah term khat ai, term lai ah, term lai dungah, ceta cia a cozah, department le a kul hnak te, minung khim lo, thun kul hnak te um de le, cami by election ah post te pawl cia NLD in cuh le ngah siau awng i a tam sawn tu. Catin cia 2015 fangin cia election vei hnih hnak, 2008 dan pi hmangin kin bawn le cata ai sui in nei i ti fangin kin ning bangin NLD party in neh hnak co i maw? NLD party in neh hnak co le 2020 tian tun tian he thu i rel tian in cia NLD party in kin uk i Kawlram dinhmun he. Cati le 2010 kum in 2015, 2015 in 2020 karlak kin sik fangin cia ralkap te he nuam neu neu in he ralkap cozah ti ngawn ang maw? He a cozah thar in cia nuam neu neu mipui te he election ah te kin tel ruai, thu te kha kin nei ruai ve, cia lak sawng in a phunphun in sawmnak khai um pah, buainak khai um pah, na Dayinta te in kin daih bang ngaingai khai kin buaisa cuang lo, a thu neu in cia, cati neu in cia, kin uk zian zo, kin hriatpui zian zo ti hnak cia ling tu in rel tlang i sing. Ok. Cia, cami thu cia rel kong in kon ah hleng ing ti fangin cia tu matuai rel hnak te pawl tu election thuhla i election thuhla te pawl cia tuna Kawl a cozah in he, Kawlte pawl in he ti ngawn ang maw? Kawlte pawl in he, kon ti bangin Kawlram he, neinganyi kin play i ti fangin, hmun hnih in kin play i, a bai zong rel fangin. Khat lamah tu party hmangin tuna NLD kin ti hnak te, maw, tun kum fangin CNLD kin ti hnak te, maw he, Dayinta party te pawl le hemi NLD party te, hemi party hmangin cia a cozah he, kin play i, kin ka za maw, kin sal hnak ah kin hmang i, cami hmangin khat lamah, hemi, cami cia khat lamah kin ti ve, khat lamah tu zei i ti fang, a kut khat lam tu cabang lamah feh ruai, a kut khat lam tu kana feh ruai, kon lamah hmang i ti fangin, Then kan tep phueh pawl, hriamhrei hmang, Dayinta a cozah tun hlan kum 45 tawk hliah thlo te pawl thawn cia, cami te pawl thawn cia, kontin thu rel tlang tu, cami te he kontin control tu in tiin cia tun he. Khat lamah tu election hmangin mipui kin control i, a thungai rel fangin tu election hmangin cia, party te hmangin cia, a khuiye te langin cia, catin cia kin control le khat lamah a kut khat lam tu kon lamah hmang i ti fangin he Dayinta a cozah tun hlan pah, tun hlan pah kum 45 ni win san lam pah khia lam pah a Kawl a cozah tawng thliah thlo tu te he a phuehsi te pawl maw, Dayinta phuehsi te pawl, cia te pawl cia a kut khat lam in cia a kontin control tu in kontin awh thil tu in tiin cia kut hnih hmangin cia tun he, kin sal i. Cia mipui te in tu kon hmuh, kon ber cia kin hmu hnak i ti fangin a kut khat lam election le party le, a cami hmangin a cozah i ngah hnak sum le sa kontin lang tu ve ti tian cia kin hmu hnak i le a khat lam a kut lam in cia Dayinta te pawl, a Kawl a cozah tawng hnel no te pawl a kon ti bangin, thu rel pui ei a kon ti bangin cami hmangin cia Kawlram pui he dan thar kin bawn in, Kin zawl leh tu maw, bai zaw a la, cia hi a zawl maw? Thungai fang tu nuam neu kin zawl ngawn e. A pha hnak hai um, pha lo hnak hai um thu ngawn a si. Catin cia, khatlam, khatlam cia, catin cia tun he kin sal li lai i le. Cia i rel nuamnak tu election lek i lo. Election ai party ai a cozah per hnak lek i lo. A cami khatlam ah cia ta ai rauh sawn ngawn a si maw? A lau kul sawn, a thupui sawn ai i ruat hnak tu. Kawlram pumpui kon tin rem hnak bawn tu, a cozah thar kon tin bawn tu ti hnak thu i. Cami he, a cozah in cia he National Reconciliation and Peace Center ti hnak phuai a si pakhat bangin department pui ngaw pui pakhat din le he hmangin cia Dayinta te pawl he rem hnak kin lo bawn ve ni. He Dayinta te pawl thawn cia Kawl a cozah in he rem hnak a bawn fangin tunai Dayinta party te pawl sawm lo i cia he thupui ngai ning kin kul maw? A cozah in mipui te pawl thawn rem hnak bawn tu tin sign a thu fangin he NLD party thawn sign thu lo i, bai zawng rel fangin USDP thawn sign thu lo i, cun tunai a thar kin ding hnak te, CNLD te, he Dayinta party te thawn sign thu lo, ISU te thawn sign thu, a sign thu hnak tu hriamhrei maw, a Kawl a cozah tawng hnel hno, a phuai a si te pawl thawn cia sign thu i. Cia hi a ling kin kul. Zeiman ti fangin cia a phuai a si te pawl he Kawl a cozah ai dan pui hnia um lo ai, dan leng ah um ai a cozah tawng hnel hno te i. Maw, aman cia te pawl i zalen rong a cozah he tawng thliah thlo i. A cami te pawl cia kon ti, a cami te thawn kon tin rem tlang tu, kon tin thu rel tlang tu, Kawlram pui he kon tin aw tlang tu i sing ti hnak cia tun cia thu um dan i. Cati le, cata cia, a cozah in cia, Dayinta te pawl thawn rem hnak a bawn tu in zei hmang i ti fang a thupui ngai tu he NCA ti hnak. NCA cia a hmang i Nationwide Ceasefire Agreement maw? Nationwide ram pumpui huap ceasefire ti hnak tu tawng dun hnak com tu letnet chia i lo hemi he ning sala sing i, i zawt tu um awng i hemi thu la ah letnet chia i lo. Na mei, na hriamhrei hnak, hmang hnak cia lon tu ti hnak i lo. Kap tu lo, kap dun ri lah sing i, kap dun lo in rem thu le rel tlang a sing ti hnak i. Cia he NCA agreement cia a hmang hnak i. Maw, NCA agreement cia bawn le cia NCA hmangin cia he NCA he part 1, part 2 tiin cia. Part 1 he zei kum ah Dayinta te pawl thawn a rel kawm ti fangin cami he, sing sala sing he, May ni 30, 2017 ah he thu he nung i, phuang i maw? Cia han le 2017 kum ah NCA part 2 cia sign tlang liang zo i hang, a rem tlang zo, liang zo i. Cia hemi a sign tu in cia zei meeting ko i ti fang i Union Peace Conference ti hnak ko i. Maw UPC he ko hong tu i lo maw? UPC, Union Peace Conference hmangin cia he NCA thu cia rel tlang i. Cia cia a ponka a mawi tu zei hmang i ti fang i 21st century Panglong second session, Panglong 21st session, 21st century maw, 21 ရာစု ပင်လုံညီလာခံ tiin cia a hming hmang i, zeiman ti fangin ပင်လုံစာချုပ် hmangin tun hlanah Kawlram pui bing awk hnak man tunah a ca bang thotho in cia ပင်လုံစာချုပ် bangin a tharin Kawlram din tlang a sing ti hnak i he thu he. Cia ca Union Peace Conference in cia meeting ko le ISU te ko i ti fangah thupui berah 2008 dan hni ah i um lo a phuai a si te pawl ko i a bai zawng rel fangin ISU te ti hnak tu, mah neu lo zong tu hang maw rel cawk lo i. Ko le cia te pawl thawn rel tlang le kin Chin dinhmun in tu ISU te tel i ti fang CNF, Chin National Front, cia te tel i, cia te pawl thawn rel kawm le catan cia a lungrual hnak maw, hetin lungrual tlang a sing, hetin tabawt tu sa chuk chuk su tlang a sing ti hnak NCA ti hnak sign tlang liang lo le cata a cami NCA a sign hnuah fangin cia lungkhim hnak democracy ram din tu in he a chet te kin daih, he a chet te kin lungkhim i ti hnak cia a chet a let maw, point neu neu cia lung rel tlang liang lo le he point 37 tu 2017 kum ah i. Cutin NCA Part 2 ti hna um lala. NCA Part 2 ah tu zei kum ah i ti fangin 2018 July ah maw? NCA Part 2 ah um le cata tu zeite rel ding lo i the, sik tui lai website ah sik tui lai cata he. Cemi ani te ah NCA cia sign thu hnuah fangin cia a lungkhimnak thu te pawl he, hetin bawn tlang tu ing, tinak a chet a let lungkhimnak te pawl he ani ten kon ting ko i ti fangin Union Accord, Union Accord ti e, Union Accord Part 1, Part 2, Part 3. 2020 kum ah, tun kum ah Part 3 sign zo i hang. Union Accord Part 3 sign zo i hang. Cia cia, cemi meeting a kotu he 21st UPC ti maw, 21st. A voikhatnak ko, a voikhatnak he kon ah ko i, zei kum ah ko i ti fang he 2016 kum ah ko. Cia hnuah fangin a voihnihnak ko lala. A voihnihnak ko lala le cia hnuah fangin a voithumnak in ko lala i. Hi hang, a thupui ber tu he a voithumnak a i thu te pawl he a thupui ngai tin rel nuamnak i. Cia he, hemi pathumnak ai a rel tlangnak te sungah pui ro ai kin ruat kulnak te tu zei i ti fang he te lo siar tu liang lo i lei. He a rel pha tam ngai um maw? Cabang te lakah zei i ti fangin, website ah cam khat fe a riang khawh. Aw, he neu si maw? Ok, ok. Heta a rel tlangnak te cia pui ngai a ruat kulnak um i. Zei i ti fangin he Union Accord Part 3 ah zei bang din tu i ti fangin Union din tu ti maw he, Union din tu, Union a thar din tu ti hna. Cia din tu le ya, sign thu te pawl khai siar tu i lei, ai si te, ai si te maw? Siar tu zen zo i lei. Cia te lakah he thu he rel i thiam i. Union Accord Part 3 ai a relnak sungah. A tumteknak te tu he Establishment of Union-Based Democracy and Federal System. Union hrangah democracy le federal hmangin din tu thuhla i. Cia democracy tel federal thuhla te, hemi thu te pawl. Stage 1. Maw le a pakhatnak ah, kailak pakhatnak ti ngawn ah si. Stage 1 ah Union hrang ai democracy le federal thu te rel tlang tu maw? Stage 2 ah Union cia a takin hmang tu ti i. Union cia democracy le federal dan in cia a takin hmang tu. Stage 3 ah he tu hmang pan tu le he tu cak ruai tu, khau ruai tu ti i. Zeihmanh cia tin hmang i a tuan ka maw? Implement tu cia ben fang strengthen tu. Cia mi democracy sungah, democracy le federal thu te a rel tu hnak te sungah zeite i tel i ti. Administrative form ti he ukchuk yi lam, economy, sipuayi lam, economy and development maw? Te development tu khangso hnak lam, inn le lo lam pui te ti ngawn ah sing bai song. Meisa te, ti te pawl, cianmai te, phun cang maw? Then right for financial sector, hi te sum le saw lamah covo maw, kontian pe dun tu dan te, cun land and resource, leilung hmang tu dan thu te, resource tu, leilung ai suak thilri te hmang tu dan thu la. Developing democracy, democracy he a za a za ngah tu i lai lo, i tu lai lo man cia, developing a khangso vivo democracy i tuh dan thu te, social harmony, harmony tu khat le khat remdun ngai in maw, umtlang tuh dan te, reconciliation khat le khat ngaithiam dun tuh dan te pawl ti i. Cuti le hemi he tunah Kawlram acozah in tunah a rei hlan hi a taktak in a hmang tu i hang. He thu he ai suten rel tu i ti hnak, tunah i rel hiam hnak tu, ruat tlang i daih hnak tu. He thu he ai suten rel tu i. He sa chu chuk su fangin nainganyi party te pawl kawi in cek he he kin daih ve ti lam thu ta in tu. Ai sute thawn rel tlang in လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့ te pawl thawn a rel tlak hnak thu te. Maw, လက်နက်ကိုင်တပ်ဖွဲ့ te thawn a lungrual hnua fangin cia nainganyi party te pawl te le. Nainganyi party te kha tel ve in cia thu te kha rel ve leng lo i te. Cia he he a poimawh hnak tu tunah a rei hlan nan election nei tu i sin Kawlram in. Cia election ai tling hnak acozah thar in cia NLD khai i thei, ညွန့်ပေါင်းအစိုးရ maw a kop dun cozah khai i thei, USDP khai i thei, rel ban lo in. Cia acozah thar in he tunai hemi te pawl cia rel liang lo tu i hang. Ani tein acozah i man in cia stage 1, stage 2, stage 3 he te pawl cia union acozah thar kontin din tu te hna amah te kut a um tu i. Zeiman fang amah te kut, amah te cia acozah i man in cia tunai acozah kin i tu hnak ah he thu he amah te kut a um neu tu man in. Cia hang le hetiang in cia union acozah thar ding tu in he kin Laimi te, Laimi hnia ah kin Zanniat te tang union acozah thar ding tu in radio sing in maw, Facebook ah he thu rel awng in ai sun khe a sik in sa ngai maw, radio sing in 2008 kum ah cia acozah in cia dan thar kin bawn le ai suten a he bang dan rong ra tu te a sik in sa tu khai um hlah. Cia a sik in sa in rin a kontin ling tu in a ling fiang khai thil hlah. Tun tia 2010, 2020 kin hleng fangin he 2008 dan pui he za a za ling thiam tu he mi thiam he thiam siau in ti tu kin tlawm rauh tu lai i hemi thu ah. Cati i le a cia thla li nga song ah amah te dan bawn hnak cia ling thiam cuang lo in cia Kawl ten kin zawn le catin dan thar hmang in cia tun he election kin bawn thliah thlo i cia dan thar hmang in cia tun ah union maw democracy ram kin din tu i. Cia i hang, zeitluk in serious kul i, maw serious, maw? Han takin ruat tlang a si. Election na i, zei party ah, zei party in cia, acozah per ngah tu, tangka zeizah ngah tu ve, lampui te kin bawn sa tu ve, ti dunglek i lo, kum 45 thihnak thawn harsatnak phun cang he acozah he Kawlte pawl thawn kontin kin remtlang tu, ralkap cozah thawn kontin kin remtlang tu ai kin buai thliah thlo hnak cia tun ah a cami thu sawn he tun ah union thar ding tu hnak thu hla sawn tu tun ah mipi ten ling lo in um i sing, ling lo i sing, tlangpui tu maw ling ban lo i sing. Cia man in he website he lo si tu, lo sik tu i, lo siar tu ve i, lo zong tu ve i, hemi thu he. Cia man rel hnuam hnak tu zei ti fangin acozah thar ding tu hang man in kinmah tang, kin miphun in tang, kin ram in tang, kin party te in tang, zei ready hnak nei pa sing maw? Cia i thupui nga i kho. Lampui pha neitu lek lo i lo. Ti pha neitu lek, electric ngahtu lek lo i lo. A cia bang te tu na daih le khutu, kin daih le khutu cia, Taluk ram te bang a khai um sing lai ngah siau ve a nge, Taluk ram a um kin hiam awm, Taluk ram bangin kin ram he um cang ve sele ning daih awm, kin daih awm, ruat pha kul ang. Mi te khai a nei thil pa a nge, cia bang tu maw? Democracy ram lek i cia bang nei thil i pa maw? Zeibang ram kin daih i, kin miphun, tu hnuah lam kin tesin fa te tian in cia, he ram he konti bang pungsan in cang ruai kin daih i, ti hnak he, tun he rau sia ruat tu hna i sing. Party ten khai ruat tu i, mimal in khai ruat tu i, a phun cang lio ruat tu hnak i. Cian he thu ah kontin tel ve tu i sing ti hnak cia, ruat tu hnak i sing ti hnak cia, he thu he. Tun caan ah he video he a sau thahnak pui le lingkul, ling tlang kin kul, ruat tlang kin kul, mi zapi in he thu umdan neu tu ring tlang kin kul ti ruat in cia he video i buan hnak hi. Hmata ah thil ha dang te tu, rel tu le tu i sing. Bye bye.